Perkenalkan diri dan peranan saya dalam program Derma Darah ini. Saya Nur adalah pengajar senam program ISP Pendidikan Awal Kanak-kanak semester 6. Saya merupakan pengarah program untuk program Derma Darah 1.1000 makna. Tajuk program yang sangat bermakna 1.1000 makna, iaitu program Derma Darah merupakan anjuran daripada Dewan Pendidikan Awal Kanak-kanak, Institut Kebajikan dan Kemasyarakatan dengan kerjasama Hospital Sri Unit Derma Darah. Okey, soalan yang kedua, apakah tujuan utama program Derma Darah ini dianjurkan di universiti Harian Sertifikat? Tujuan utama adalah nak memperkenalkan kepada pelajar-pelajar dan universiti tentang apa itu Derma Darah, dan mungkin ada banyak kalangan kita yang tidak kenal Derma Darah dan mungkin first time. Jadi ini akan menjadikan pengalaman yang berbeza untuk semasa zaman belajar. Cik Afira, bagaimana program Derma Darah ini dapat membentuk sikap bertanggungjawab dalam kalangan warga negara? Sikap bertanggungjawab itu bagi saya sebagai seorang warga negara, kan kita nak tolong orang lain tak boleh, tapi dengan Derma Darah mungkin kita boleh tolong orang dalam kesusahan, contoh macam yang aksiden ke, kemalangan, atau yang ada penyakit ke, thalassemia ke, dia memerlukan darah. Sebab satu beg darah dapat menyelamatkan 3 nyawa. Sebagai warga negara yang bertanggungjawab, mungkin boleh Derma Darah. Okey, mengapa kesedaran untuk membantu masyarakat seperti Derma Darah ini penting dalam kehidupan bermasyarakat? Untuk bantu masyarakat yang kita tak kenal, mungkin dengan darah kita tak boleh nak tolong dalam benda lain, tapi dengan darah kita boleh tolong orang yang ada. Okey, baik, terima kasih. Okey, soalan terakhir, apakah harapan Cik Afira terhadap generasi muda berkaitan tanggungjawab sosial dan semangat kesukarelawanan? Saya harap nanti ramai lagi peserta ataupun orang awam warga negara yang boleh Derma Darah dan tidak takut pada darah dan pada jarak, sebab Derma Darah ini best. Sebab betul, kalau sekali kita dengar mesti kita nak Derma Darah, sebab kita dah pernah lalu masa sebab dia tak ada apa-apa, tak sakit pun, biasa je. Kerana saya dalam program infak ini adalah saya membantu menguruskan nasi lemak daripada mula-mula pelanggan sehinggalah ke akhir pengakhiran. Saya juga merekod video daripada orang makan, orang ambil makanan gula. Apa yang mendorong Cik untuk bantu dalam bantu dalam program ini adalah bila mana kita bantu seseorang, Allah akan bantu urusan kita. Bila mana kita bantu mudahkan urusan orang, Allah akan bantu mudahkan urusan kita. Itulah yang mendorong saya. لو فيما إلك أن قلبي والساير فيه. Program ini dapat meningkatkan rasa bertanggungjawab dari pelajar, kerana bila mana seseorang pelajar ini dia diamanahkan terhadap sesuatu tugasan, maka pelajar tersebut akan menanamkan sifat amanah dalam diri mereka untuk terus melakukan sesuatu tugasan atau mengharapkan balasan. Harapan saya untuk program infak makanan ini adalah saya berharap orang ramai dapat mengambil peluang untuk sama-sama menginfakkan harta mereka ke jalan Allah, kerana bila mana seseorang itu mensedekahkan hartanya ke jalan Allah, maka setiap satu suapan ataupun setiap satu sedekah atau makanan yang diberikan kepada orang itulah menjadi saham akhirat kita, di mana kita akan berharapkan untuk membuat sesuatu
satu amalan dalam ini. Tentu kami mencari tajaan luar, untuk tajaan walking di pekan-pekan. Jadi masa itu juga kawan-kawan saya itu semua sudah jalan, terus terus tinggal saya pada masa itu. Tapi apa yang terjadi masa itu? Saya nampak tuh nenek tua di seberang jalan bang. Pas tuh nenek tua tuh dia macam mau melintas. Jadi hati saya dia terdetak secara tiba-tiba. Dia bukan social experiment orang bilang, bukan main konten-konten macam itu, tapi dia adalah yang terletak dalam hati saya sendiri untuk membuat benda itu. Jadi masa itu juga saya terus dari pergi tempat ini dan saya bilang, kamu lihat sejalan kan, saya bilang, tapi saya cakap yang bagus-bagus sama orang tua. Dia mau beli udang kering, saya dia bilang tipun kalau orang panggil di sana. Udang kering dia tuh dalam backpack. Jadi satu pack dia tuh dia jual 10 ringgit satu. Dan dia bilang sama saya, lagi-lagi masa itu adalah kena puasa. Terus bilang tuh ini, dia bilang dua harga tipu dia tuh itu udah bikin dia tambang pulang balik, itulah juga bikin dia makan untuk berbuka puasanya pada masa itu. Jadi saya tak kesian, terus saya belilah satu pack 10 ringgit. A bit the price saya rasa masih mau price juga, cuma it's okay sebab saya mau tolong dia juga dalam masa yang sama. Jadi after itu dorong kawan-kawan saya itu nampaklah saya juga, terus dorong pengikut saya juga, terus mendengar pula cerita-cerita dan ini masa itu. Saya pun tidak boleh buat, saya pun tidak dapat buat apa-apa, paling saya beli dia punya tipu saja. And then itulah ada punya pendapatan masa itu. Terus dia mau kasih cut, tahu dia mau bagi seharga murah lagi yang itu. Dia mau bagi 8 ringgit. Oh tidak apalah, ambil saja, saya bilang saja. Saya tadi juga dalam bag dia tuh memang ada isi lah, orang-orang bagi duit macam 1 ringgit, dan saya nampak sendiri. Dan after itu barulah saya bawa, bukan saja buat satu orang saja bawa, tapi kawan-kawan saya yang lain pun ikut membawa juga time di fasilitas di jalan sebelah. Sebab tempat yang melintas itu adalah yang kawasan kereta yang banyak pak, itu adalah banyak, tapi bagi saya itulah kawasan banyak kereta lalu. Macam tadi saudara bagi tahu yang kawan-kawan pengikut. Jadi macam mana perasaan saudara daripada saudara first pergi situ, pergi menolong, tiba-tiba kawan datang pergi sertai dengan kau begitu? Actually setiap aspek pun dalam bantu saya tempuh, tapi dia kan secara natural. Jadi secara semula jadi secara natural lah bantuan. Saya macam oke lah kalah sebab kita sebagai generasi muda sadar bahwa kita perlu buat benda tu. Kita dapat bukan kita saja, tapi orang sekeliling kita lah. Lagi kita punya ibu bapak, nenek kita sendiri, datuk kita sendiri. Jadi sangat luar biasa kalah dalam tidak malu untuk bantu macam itu. I just had to let you know you're